Ano ang pag-asa para sa iyo? Iniimbitahan po namin ang mga Katagalugan na sumama sa pagdarasal sa ika-25 ng Enero, alas 9 ng gabi. Amin nga padak na Ilocano, mauawis kayo amin, Nington 26, oras iti alas 9 iti rabii, tain tayo, pagsasaritaan, tinamnama nga agapu ken ni Apo tayo nga Diyos, tapno mabendisyonan tayo kadagiti sa sauna ken pinagkararap. Sa akong mga kauban din na mga Bisaya, giniimbitahan ko kamo na mag-ubanta ninyo sa atong dialect week kundiin atong pagahisgutan ang paglaom. So, kita-kita ninyo o mag-ubanta ninyo sa pag-ampo. Nagapatigid ako nga maglulukod kita pamunguyo sa aton nga Dios, ara gid siya nga magsabat sa aton nga ginapangayo sa iya. Sa Enero 28, alas 9 sang gabi, ano pang ginahulat naton? Mga kapwa ko Ilonggo, dali, mga muyo na ta. Maya mabengi po kabalan kong Kapampangan, nanuya ba yung pag-asa? Tara na po at pakibalwan tayo. Tara na po, ngayon 29 ning bulan na ini, alas 9 na ning bengi. Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Good morning, blessed Tuesday everyone. Today po again is another dialect week for us. At alam niyo po ba, I'm so happy and blessed na in this time, in this season of our dialect week, I would like to present sa inyo ang ginawa po ng ating LVJ team na kung saan I know that you will be blessed. Ang team po natin today, nakita niyo nasa aking likod, is Hope. Indeed, God wants every one of us to understand na ito yung pinaka-essential na need natin in this season, hope that comes from our Lord. So, I would like to share with you one verse, na very, very well-known verse ito. Ito yung nasa Jeremiah, Jeremiah 29 verse 11. Sabi po rito, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, and plans to give you hope." Wow! Again, plans to give you hope and a future. Wow! So, ibig sabihin, God is actually giving us hope. Okay? Ang Diyos wang nagbibigay sa atin ng hope. Sabi ko nga, bakit kailangan tayo bigyan ng hope ni God, ano? Alam niyo po ba, this, like I said, isa ito sa pinaka-essential na kailangan natin in our faith journey, yung hope na ito. And it has been, sabi nga rito,
given to us, ano? Binibigyan tayo ng hope ni God. God is the one who gives us hope sa ating mga sa ating mga lakbayan sa buhay, no? So that's why as we continue to dive in and dig in sa ating hope, ang ating hope for this year 2021. Alam ko si God marami siyang ginagawa sa atin sa season na ito, sa buhay natin, at gusto niya ng ating mga hope sa buhay ay hindi po mapapawi, Kaya nga po today, Tuesday, tayo po ang dialect natin ngayon is Ilocano. Okay, naimbag na umaga sa inyo pong lahat, and I hope po that you will be blessed. Okay? Nagdadayaw ti Apo. Okay? God bless you po and enjoy po our dialect week Ilocano today. God bless you po. Naimbang nga rabi te amin kakabsat, siyem po naman nga idaydaya tayo ni Apo Diyos, dawatat man nga po, lukatan tayo ti puso tayo, kat palubusan tayo ti presensya ni Apo Diyos, ti trabaho iti dahi tayo rabi. Apo Diyos, nagimbag ka kanya, si kalaan iti na pagrubaban kan kanta anta ketay dayawan o Apo Diyos, nagimbag ka kanya. O Apo Diyos, nagimbag ka kanya. Si kalaan itiin na pagrubaban kan kantaan ka ketay dayawan o Apo Diyos, o Apo Diyos, nagimbag ka kanya. Kankantaan ka ketay dayawan o Apo Diyos, nagimbag ka kanya. O Apo Diyos, nagimbag ka kanya. Nagyaman kami, Apo, iti kinimbag mo po nalaonay nga nagimbag ka, iti biyag ni Apo Diyos, matalit ka nga Diyos nga pagserserbihan mi. Nagyaman kami, sublimi amin nga glory kan panagdayaw, iti nagan ni Jesus. Amen. Ak ni Resti bumaktaw nga daditoy Ilocosur, agyamyaman nak kin Apo Diyos ta nakaradkad nak kin nasalon at bayad din nak pinagtrabaho, akas may isang driver kin manalon ditoy ayami. Tagyaman ak met iti LBG Light Boys Journey,
nga idadaulwan ni Pastora Beverly ken Sis Rona ken dagiti amin nga members ti LBG. Agyaman ako na ikada kayo. Ididamok nga mabuya ti live ti LBG ken kadagiti sasauna po Diyos ken dagiti mensahe nga ibkas ni Pastora Beverly naiya si Dek kuman ti ribagik ken Apo Diyos ken nariknak ti bagik ken panunot ko nga nagbalbaliw bayat ti inak panagbuybuya ken panang dingdingig kadagiti sasauna Apo Diyos. Kat ko ti bin agsugal aginom ti arak ken panagbarbarkadak so nga dakkel ti yaman ko ken Apo Diyos ta sa anak nga binaybayan iso nga uray kasano kado problema tayo basta saan tayo liplipatan kararag ken Apo Diyos di na tayo baybayan. So nga gyaman na kadagiti members ti LBG nga idadauluan ni Pastora Beverly agyaman na kada kayo amin. God bless po. Agyaman na kapsat nga Rosita iti paay mo nga oras mo nga mangipaduyak-yak hindi ka panpanunutam ipanggit namnama. Awan ang yaman na kapsat Rona, napanggit biglaing iti kinaimbag, kinasayaan nga inted, tinipaay ni Apo, iti biyag ko. Awan iti sayangik nga oras nga agyaman ken kuana. Ken kaya tumet nga i-share atoy nga kinaimbag ni Apo tapno at adu hindi makangit ken mamati kini Apo. When nagpaisulang unay gagayem din kakabsat nga dapat haan tayo nga ipapaidam no anya iti impaay kada tayo ni Apo Diyos nga namnama iti pinagbiag tayo. Ken kabsat nga Rosita sa dagsodik man ka anya iti namnama para tingka. Namnama para kanya tatay namnamaem kin iganam nga kiniapo iti kiniapo ato nga namnama nga itipnan to king ka tun madanon ti gusto nga oras. Wen kasi iti namnama nga impaay ni Apo Diyos kada tayo ket iso iti biag nga awan patinggana iso nga dapat habang nga adda tayo iti pinagserserbi tayo ken ni Apo agtalin et tayo kadagiti karkarina nga ti amin nga namnama ket maipaay na para kada tayo ken iti maikadua nga sa lutsot kabsat nga Rosita ket ti adda dita kapanunutan importante kadi nga madaan tayo tinamnama nga makipagna ken ni Apo tayo nga Dios ken apay. Napaka-importante nga adda iti namnama tayo kin Apo Diyos habang adda tayo pinang trabaho ti daga kang runaan na nga dapat na nga tinamnama tayo ket adda kini Apo Diyos ken di kitay ipangako ni Apo Diyos dapat na sundin tayo tapno tapno no, habang magmagna tayo ket kadwa tayo ni Apo tapno di kitay namnamain tayo ket itip ni Apo ken agbalay kita tayo iti panagbiag tayo. Wen nagpaisula unay deta imbagan ni kabsat nga Rosita may panggep iti pinakipagpagna tayo nga maadaan iti namnama ken ni Apo tayo nga Dios kasi habang nga makipagpagna tayo ken kuana dapat sisipud no ken sisiayat tayo nga di agtalin na ed ken kuana tapno iti kasta iti dumting to nga panawen maad-an tayon to iti biag nga agnanayon. Ken kabsat nga Rosita iti may katlo nga sa ludsod ko anya dagiti gagangay nga namnama kada tayo nga tattao ti adda kita panunot mo sa dino tinamnama da Para kanya kadagiti nga panawen sila to mga tattao tinamnama da ket ada iti financial ada iti trabaho da ada iti pamilya da ken malipatan da nga tinamnama nga kang runaan nga tinamnama agapo ni Apo. Wen pudno lang unay dat imbaga ni kabsat nga Rosita kasi iti kaadwan nga tattao intatan iti lang pangan alanda iti ginamnamadan
agapoy ti financial, agapoy ti sarili da nga pigsa, nalipatan dan nga iti mangmangted iti pigsa, ket naggapo amin ken ni Apo tayo nga Dios. Ken kabsat nga Rosita, iti maikapat nga saludsod ko ken ka kabsat, sa dino tiyan tinamnamam ken ni Apo tayo nga Dios. Paki ituyak-yak mo man kabsat no anya ti padas mo nga naddaan nga namnama para ken ni Apo tayo nga Dios. Pinaglabas nga surok nga 20 nga tawid nga adatuyak Singapore. Di namnamak ket kan agapo kini Apo ti kinaimbag na ti papay na kinaimbag na haan lain kanya no di kiti ti buo nga pamilya haan nga nagkurang ni Apo di kitay promise na nga ilit na ket haan man nga sigod nga masungbatan itid na lalo na ditoy nga inak daw-dawatin kanya na ket nasayaat nga banbanag ket haan laing nga siya iti agsayaat hindi iti badak nga tattao ket si pamilya. Ken iti kabot ko dam nga kapag iti kapag po iti kabukbuko dam nga badas anya iti maipaay mo nga testimony may panggep iti namnama para kadagiti kakabsat ket itayen tayo nga naka-join kada tayo iti tangarabi. Panggep laing iti kinaadu iti pabor nga iti ni Apo madili kong manay iti maysa nga aldaw nga no istoryak ngem di kinaaduna nga parabo nga iti paay ni Apo kanyak ngem iti tinapatek nga parabo nga iti ni Apo ket nasarakan nak ni Apo ket nasarakan iso ket daytoy lay salvation nga nasarakak ditoy Singapore ken adupay nga banbanag dito na nasarakak iti pamilya ken naadaanak pay iti permanent residence ditoy Singapore ken naalak pay daytoy anak ko ditoy Singapore kabuti kinasayaat ni Apo agtutuloy tayo nga iti tinamnama ken kuana ken maging obedient tayo ken kuana isulaing iti pang hawakan tayo iti maging faithful tayo kay kuana ken agpatuloy tayo nga adda iti uteng ken kuana laeng haantay nga mabuting iti datuma no di kiti kini Apo laeng nga aguteng tayo ken agubay tayo. When nagagayem ken kabsat nayunak DJ imbaga ni kabsat nga Rosita may panggep iti namnama nga dapat habang agtaltali na itayo ken agserserbi tay ken ni Apo Dios iti pantayo ti panonot tayo nga iti rabaw ti dagahaan ngitoy iti yan itagnanayon nga biag tayo no diket giimpaay ni Apo Dios nga namnama tayo ket sa dilangit iso nga agtulnog ket agtalina tayo ket sisipud no agserbi tayo ken ni Apo tayo nga Dios ken kabsat nga Rosita agyaman na king paay mo nga oras para iti Ilocano dialect sapay kuman ken ni Apo Dios iso natin mang benisyon ken ka mang ito irad ken piksa natin tirad ken piksam tinaldaw-aldaw ket nagayan din nakabsat dito yan nga nalpas iti panangi interview ken ni Ate Rosita ken kabsat nga Rosita ket ni Apo Dios ibang bendisyon kada tayo amin ken ibati kada kayo nga sisipod no ken adda ti ayat nga ipaay ni Apo Dios kada tayo basta lang ket ti agtuloy tayo nga agserbi kay kuana. Imbag nga rabi itayo amin gagayem ken kakabsat patak nga Ilocano na imbag nga rabi itayo amin ket agyaman kami iti mayo pinakikadkadwa ken pinakitabuno iti daytoy nga oras iti Ilocano dialect ket agyaman kami iti oras nga impaayo kada kami ket gagayem ken kakabsat ni Apo Dios iti gimaki adda ken isu iti adda iti nagtatingaan tayo ing tatang rabii ket sakbay man nga inak mangibasa iti maysa nga bersikulo intay man pay lang iyawat ken ni Apo tayo nga Dios daytoy nga
dahito yung aramid tayo babaen iti pinagkararang. Yes, hallelujah, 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 hallelujah. Apo mi nga Diyos, sikay ti midaydayaw, kan sikay ti maitantanok, iti dayto yung arabi apo mi nga Diyos. Apo mi nga Diyos, agyaman kami iti biyag, kan ti ayat nga kanayon, nga ipapaay mo, titong galmay sa kada kami, apo mi nga Diyos. Apo mi nga Diyos, apo mi nga Diyos, iti makikadwa, kan sikay iti di agtali na iti biyag, titong galmay sa kada kami, apo mi nga Diyos. Apo mi nga Diyos, agyaman kami, iti kanaimbag mo, iti biyag, titong galmay sa kada kami, agyaman kami apo mi nga Diyos, tas ikatikan nayon nga makikadkadwa, ken agyaman kami apo mi nga Diyos, tas ikatikan kanayon nga mangmangtin iti pigsa titong galmay sa kada kami apo mi nga Diyos. Ket apo mi nga Diyos, agyaman kami iti adto nga ang ayat ni ipapaay mo kada kami apo mi nga Diyos, ket agyaman kami tas sikakan kanayon iti mangpalpalagip kada kami apo mi nga Diyos, nga uri kasano iti rigat iti pinagbiag apo mi nga Diyos, ket adda tinamnama mi nga gapuking ka apo mi nga Diyos, ket sika apo mi nga Diyos iti makiadda ken sika iti imaitantanok iti daytoy nga rabii, ket apo mi nga Diyos isublimi iti dayaw gloria ken panagyaman, ket dagiti tingkam idawdawat iti nagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Iti verse nga i-share kada kayo in tatanga rabii ket masarakan iti Josue kapitulo 1 bersikulo 8 ingana iti 9, ket no adda iti Bibliayo kada kayo makipagbasa kayo kanyat nga gaiyem ken kakabsat. Kunana toy laglagipem a basaen ken andalen ti libro ti Linteg iti aldaw ken rabii tapno maanurot mo amin asagudayen ken rumang ay ken agbalegi kanto. Laglagipem ti bilin ko, pakirdem ti pakinakem mo, di ka agbuteng wenno maupay, tasyak ti apo a Diyos mo, at daaklat taking ka, iti sa dinuman apapanam. Adeto nga verse ket iti DJ pagtutukan tayo ket detoy maudi nga sentence na nga kunana nga at daaklat taking ka, iti sa dinuman nga papanam. Diba dagiti adi ngamin dagiti namnama no dadduma adu dagiti ipanamnama dagiti kakabagyan tayo wenno dagiti gagayem tayo kada tayo ngano dadduma haan nga masurot, diba? Kaslang kumaadaing karida king ka nga ikang kantot kastoy kunadaking ka ngim iyor oray mo awamit gamitin itid daking ka ngim ni Apo Diyos dagiti amin nga impanamnama na nga karkarina kada tayo adadtoy nga tungtungpalin na kadagitoy nga kundaway nang nangruna iti pinagayat na kada tayo panamnama na nga ti ayat na kada tayo ket haampulos nga agpatingga ken haampulos nga agbalbaliw iti ayat ni Apo Diyos kada tayo dayta ti maysang impanamnama ni Apo Diyos ket inkarina ijay dita nakasurat dito'y Biblia ken iti panamnama ni Apo Diyos kada tayo ket maadan tayo iti biag nga agnanayon ngem sakbay tayo nga malakam deta nga biag nga agnanayon dapat aramiden tayo iti karbingan tayo dito'y rabaw ti daga nga agserbi agtulnog ken kuana haan tayo nga maala wenno haan tayo nga maragpat deta nga namnama nga ingkarin ni Apo Diyos kada tayo nuhaan tayo nga agtulnog kadagiti sa una ken nuhaan tayo nga aramiden dagiti bilbilin na kada tayo when narigat nga tungpalin wenno narigat nga aramiden dagiti bilbilin ni Apo Diyos kada tayo kas na ilanad iti nasantuan nga Biblia ngem iti panunoten tayo iti biag tayo dito rabaw ti dagahan nagnanayon no diket iti biag tayo ket iti impanamnama ni Apo tayo nga Diyos ket sa dilangit isu nga dapat narigat man iti biag tayo dito rabaw ti daga when malakaman tayo iti rigat makalakam tayo ti saksakit makalakam tayo dagiti panakaidadanes iti padatay nga tao makalakam tayo iti panaguyaw ti padatay nga tao ngem ni Apo Diyos
basta lang ket di mamati ka dagiti impanamnaman naking kadatayo ken dagiti inkarina kadatayo uri mampay adu dagiti mangindadanes manguy uyaw kadatayo basta lang ket di agtalik tayo ken apo tayo nga Dios ken agtulnog tayo kadagiti sa una amin dagita ket mapukaw ken DJ haan ken DJ haan tayo pulos nga DJ ay panpanunutin dagita nga banbanag kasi no makipagpag natay kini apo tayo nga Dios ori ado dagiti negatibo nga mangbangig tayo iti itilikikodan tayo ngem dagiti panamnaman ni apo tayo nga Dios ket isu iti dapat panunutin tayo haan tayo nga panunutin dagiti bagbaga dagiti padatay nga tao no di ka ti panunutin tayo dagiti panamnama ni apo Dios kadatayo nga haan natin nga baybayan adait-ayat na kadatay kan ayon isu natin mangmangted iti kanayon nga iti kanayon nga pigsa tayo kanya apo Dios impanamnaman na nga isu na iti mangipasabit kadagiti kasapulan tayo tinaldaw-aldaw ken dapat haan tayo unay nga panpanunutin wenno hanting nga panpansinin dagiti padatay nga tao or mampay adu iti magbagada agtalik tayo ken ipokus tayo dagiti kari ken dagiti impanamnama ni apo Dios kadatayo kasi awan when makatulong dagiti padatay nga tao ngem mas makatulong kadatayo ni apo tayo nga Dios isu nga dapat dagiti impanamnama ni apo tayo nga Dios isu ti pagkaptan tayo ore marigdigatan tayo agkapet tayo kadagiti impanamnama ken dagiti karkari ni apo Dios kadatayo ken di pay may sapay haan tayo pulos nga DJ pag haan tayo nga DJ panpanunutin nga DJ awan tinamnama tayo iti biyagen kasi dagiti patas tayo wenno dagiti paspasamak tayo iti pinagbiag haan tayo nga panunutin awan tinamnama tayo kasi dagiti imbaga ni apo Dios nga nailanad ten santuan nga Biblia isu ti pagkaptan tayo kasi anyan no DJ agbasbasa tayo iti Biblia adu dagiti impanamnama ni apo Dios kadatayo isu nga ori maawanan tayo iti namnaman iti panunutin tayo adu dagiti panamnama ni apo Dios kadatayo ket sapay kuma ta DJ adda na ibatik kada kayo nga DJ kaslang pakaadawan nyo iti basit nga sasaoni ni apo tayo nga Dios ket sapay kumata tani apo Dios iti DJ mang bendisyon iti tunggal may sa kadatayo ken kumpet tayo kadagiti namnama ken karkari ni apo tayo nga Dios no kumpet tayo adadtoy mapagballegian tayo iti amin nga banbanag urang pay narigat or mapa-imposible nga kuna tayo ngem basta kumpet tayo adadtoy nga agbalegi tayo iti masangwanan nga aldaw ket naimbag nga rabi tayo amin gagayem ken kakabsat daytoy lang iti maiburay ko kada kayo intatta nga rabi ket intatta gagayem ken kakabsat intayo iti pinangirikep nga kararag iti daytoy nga gundaway ket makikadwa kayo nga makipagkararag kanyak gagayem ken kakabsat. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Apo mi nga Dios agyaman kami kadagiti sasaom apo mi nga Dios agyaman kami dagiti impanamnama agyaman kami dagiti karkarim kada kami apo mi nga Dios agyaman kami nga ti ayat mo haanto pulos agbalbalyo ti ayat mo haanto pulos agpatingga apo mi nga Dios ket agyaman kami iti biag nga ipapaay mo ti tunggal maysa kada kami apo mi nga Dios iti biag nga agnanayon apo mi nga Dios ket agyaman kami apo mi nga Dios ta sikat kanayon
nga DJ mangipaspasabet iti kasapulan iti tunggal maysa kada kami apon nga Dios nga adadto nga ipanamnamam nga sika iti hamo nga baybayan dagiti anak mo nga kasapulan apon nga Dios. Ket apon nga Dios amumi apon nga Dios nga adupay dagiti banbanag ken adupay dagiti namnamami nga DJ ay adupay dagiti namnamami apon nga Dios. Ket apon nga Dios amumi nga dagiti karkarim adadtoy apon nga Dios nga DJ ay masurot mi ket adadtoy nga DJ maaramid mi dagiti karkarim apon nga Dios. Ket apon nga Dios tulungan na kami nga kumpet kadagiti karkarim ken tulungan na kami nga kumpet kadagiti adagiti impanamnamam kada kami apon nga Dios. Ket apon nga Dios tulungan ti tunggal maysa kada kami nga agtulnog nga si pupudno ken si dadalos iti puso na apo mi nga Dios. Ket apo mi nga Dios sika iti kanayon nga maitantan-ok apo mi nga Dios sa tagloriam ken dayaw iti kanayon nga ipapaay mi ken ka apo mi nga Dios. Ket apo mi nga Dios sika ti maidaydayaw ken sika ti maitantan-ok ken ti ayat mo apo mi nga Dios agyaman kami ket apo mi nga Dios dagiti ti kami dawdawat iti nagan ni apo mi nga ni Jesus. Amen. Ket intayo iti maikadwa nga paset iso iti discussion ket ipakpakamo kada kayo nga iti kadwa kintatak ket iso ni Kabsat Alma ken ni Kabsat Alan. Ket intata ada iti dua nga paset iti discussion tayo iti di umuna nga discussion ket kas maysa nga Kristiyano anya iti namnama para kengka Kabsat Alma para kengka anya iti namnama. Timot maibingay ko kada kayo amin nga agbuybuya ditoy itatta ket para kanyak iti namnama ket maysa nga napatig nga parte iti pamati tayo ti apo tayo ana Marswa. Ket itinamnama kikhan tayo dapat nga isardeng ti panagbiag tayo gapu daytoy iti ramot ti panagtalik tayo iti apo tayo nga namarswa. Kas maysa nga Kristiyano anyaman ti impaay ken kani apo tayo nga Dios nga namnama mabirukan tayo iti namnama kadagiti karina iti sasauna babain iti nasantuan nga Biblia. Isolaang dayto iti maibingay ko kada kayo amin no anya iti panagkunakmet iti namnama. Katagyaman ako na Kabsat Rona. Ket sika Kabsat Alan anya met iti makunam iti maipanggep iti namnama. Amen. Madayaw niya po Diyos kakabsat nga dumdumngog iti daytoy nga dialekto iti Ilocano ket kas maysa nga Kristiyano iti maibagak met may panggap iti namnama ket no idi inawat ko niya po Dios nga kas bilang manubot ko na ikana kon iti namnama kin amin nga napasaran iti biag ko ket amin napasaran nagdalanan iti biag ko nga rigat man wenno namay ket sinalimot-mutak iti karina iti sasauna nga iso iti gubwayan iti pinagtultuloy ko nga mangidaydayaw kinyana ket diyay lang iti maibagak kakabsat. Iti Jimmy kadwa nga diskusyon tayo kakabsat kas maysa nga Kristiyano anya itimpaay kengka ni apo tayo nga Dios nga namnama. Kabsat Alma anya iti kapanpanunutak. Ti kapanunutak met iti daytoy kas maysa nga Kristiyano tiimpaay ni apo tayo nga Dios nga namnama ket gapu iti awan ti patinggana nga panagbiag nga impaay na kada tayo. Gapu ta na ipako ni apo tayo nga Hesukristo ket isuna tinang bayad iti basbasong tayo ngem gapu daytoy nga inaramid ni Apo Hesukristo iti para kada tayo para iti panagbayad na iti basbasol tayo gapu iti daytoy bugtong nga anak ni Apo tayo nga Hesus
Uray anyaman nga pakasuutan tayo, panakausig, panakasulisog, wenno sakit nga pakarigatan tayo. Kanayon tayo nga kumkumpet, itinamnama tayo, iti apo tayo nga Hesus Kristo. Isu nga dayto itinangyari kanyak ti panagbiag ko, sipod idi, inawat ko nga isuna ket maysa nga nangisalakan iti panagbiag ko ken dagiti basbasol ko. Agyaman nak kabsat alma deta nga napintas nga in paduyak mo may panggip dinamnama ket king ka kabsat alan anya mi iti kapanpanunutam. Iti kapanunutak iti panggap iti namnama kabsat Rona ket isu dita yay agtultuloy nga panagdakdakkel iti pamati iti tumunggal maysa kada tayo uray pay man no dagiti uray pay no dumteng iti nakakalinggaget nga pasamak iti bibiyag tayo ket agtultuloy lat tadi pamati tayo nga binukel ni Apo Dios nanipod iti nang rugi tayo nga agpamati kanya na iti inawat tayo ni Apo Dios nga kasbilang manlupot na ket nang rugi ijayen ket inikan na tayo isuna iti namnama, inikan na tayo iti namnama nga uray no inya ti pakasuutan iti biag tayo ket ammo tayo nga isuna latta iti mang tartarabay kanya tayo tinaldaw-aldaw isuna ti mangted iti pigsa tayo nga mang saranget kadagiti sumangbay wenno dumteng man nga didigra iti biag tayo ket dayti lang iti maipadoyak-yak in madaydayaw ti Apo. Agyaman na kabsat alan deta nga in paduyak mo may panggip iti namnama ket intayo nga ro den iti may katlo nga parte so iti pinagkarara parte iti pinagkararag tayo ket adda upat nga puntos iti pinagkararag tayo ti umuna nga puntos dawaten tayo ken Apo Dios nga maaddan tayo iti sensitibo nga puso nga mangdingig iti sauna nga datayo amin ket ag focus ken sipupudno tayo nga orayan tayo ni Apo tayo nga Dios. Iti may kadwa nga puntos ikararag tayo dagiti pada tayo nga namati nga addaan tarigagay na nagpausar ken ni Apo tayo nga Dios nga maaddaan iti puso kadagiti pada nga tattao nga mangsarak iti namnama. Iti may katlo nga puntos ikararag tayo nga maddaan iti baro nga namnama iti tunggal maysa iti puspuso tayo nang nangruna kadagiti naawanan ti namnama. Iti may ikapat nga puntos ikararag tayo nga kumpet tayo kadagiti karkari ni Apo tayo nga Dios nga kankanayon nga podno dagiti sa sauna. Ket iti mangidaulo iti umuna ken ikadwa nga puntos ket isu ni kabsat alma ket iti mangidaulo iti maikatlo ken maikapat nga puntos iti kararag ket isu ni kabsat ala. Iti tangarod dawati iti amin nga adda ditoy iti FB Lives, iti YouTube live chat ket agtipon-tipon tayo nga ron nga agkararag ket ita isagana tayo ti puspuso tayo isagana tayo ti espiritu tayo ta agkararag tayo isu nga ron ita agkararag tayo. Dios nga namarswa, Dios nga nangisalakan tumunggal maysa kada kami, dawatin mi Apo nga sakpay ti amin idawat mi nga ti Espiritu Santo isu ti madaydayaw nga adda kada kami kat adda kam ditoy nga agumong king agyaman kami unay ti panagayat mo iti Espiritu Santo nga isu ti mangted iti sirib ken pannakaawat kada kami dagitoy sasaom nga nangigmi ita nga maipanggep iti namnama ket isuda ti mangiturong kada kami iti naldaw-aldaw nga panagbiag mi tapno adda kami addadam kami ket manaunay na anay ken ka ket ita nga ron Apo mi nga Dios idawat mi nga maaddaan kami iti sensitibo nga puso nga mangdingig iti sasaom nga da kami amin ket agpukos ken
pupudno kami nga manguray kanyam. Ket tulungan na kami nga mangigmi nga nasayaan. Iti boses mo babaen ti panagsao ni babaen itinagan ni Hesukristo. Iti grasyam nga malasin mi kuma ti boses mo. Iti grasyam nukatno ka nga agparipirip kada kami. Iti bilig nga mangawat kada kami no anya iti inbagam. Idawat mi kanyam ket ited mo kada kami ket saan na kami tupulos nga maalilaw kadagiti sabsabali nga bosboses nga magmagmi no diket iti boses mo laing iti mangigmi ket itaw-dawat kumit ita nga dagiti padak nga tao nga addaan iti teregagay nga agpausarkin ka nga maadaan da iti puso kadagiti naawanan tinamnama. Isu nga itaapo mi a Dios papigsaem ti tumunggal maysa kada kami. Iti unig ti kinatao mi babaen iti pudno nga sarita iti unig iti bilig mo tapno iti kasta ti bilig mo nga anya iti namnama nga naawat mi ken kakit maipasa mi met. Masarakan met dagiti padami nga tattao ket papigsain mi ida gapu kadagiti sasaom nga impaay mo kada kami ket agyaman kami unay ti kinasayaan kinapudnong kada kami agyaman kami unay tanagbaligi ka iti parikot ken abeng ken agyaman kami tanasarangit mo ti basol ken patay ken anyaman nga dakes nga sangsangwen mi ita ket gapukin kaapo mi a Dios da kami ket nagbaligi kami met ket iti kapyakin namnama dahito iti kararag ko itinagan ni Apo Hesukristo. Amen. Madayaw ka Apo Diyos, Lord. Lord, adtoy kami manan o God nga dumawdawat o God iti panakabalin mo iti daytoy nga oras nga ingkam panagdaydayaw kang ka makararag mi manan ama kadagiti naawanan iti namnama iti biyag na ama kararag ko nga maadaan da ti namnama nga agtultuloy o God iti namnama nga ipaay mo kadakwada kararag mi nga kadagiti na awanan iti namnama nga ipasublim kadi dagiti pampamati da no anyaman dagiti nakadismayaan da nakaawanan ti namnama da ama ket isublim kadi dagiti nakadismayaan da agtultuloy ka nga makipag-adda kadagiti bibiyag da no nyaman nga klase dagiti nakadismayaan da kin nakapaayan ti rignada ama kadagiti pamilyami kadagiti gagayom mi kadagiti katrabaho mi ama no anyaman dagiti nakapaayan iti rignada nga naawanan da tinamnama nga agserbi kanyam naawanan da ti naawanan da iti ayaten ti biag ama mamati nga si kaama iti mangipasubli amin dagita kadakwada kin kararag ko ama nga dagiti naawanan tinamnama ket adalata iparipirip mo kadakwada dagiti sasaom dagiti karkarim tapno isulti kumputan da ama nga kanayon iti inaldaw-aldaw nga panagbiagda tapno iti kasta ama maadaan da inot nga maadaan da ama iti namnama iti panagbiagda ket ama da iti tidawaten mi tinagan ni Jesus in amen. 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 Ket agyaman na kabsat alma ken kabsat alan iti pinangkikadkadwa iti pinangkikadwayo pinangkikadkadwa yo iti Ilocano dialect ket intayo iti iti lang maibati ket
ano mampay talikodan datay tilang maibati ka datayo gagayem ket kakabsat ket agtalin ay tayo nga sisipod no ket kompet tayo kadagiti karkari ni Apo Dios na pinamnama tayo ket adanto sa dilangit iso nga agtultuloy tila tang agserbi ken sisi ayat ken sisipod no tayo nga agserbi ken ni Apo tayo nga Dios ket intata dawatek ken ni Kabsat Alma ken ni Kabsat Alan nga ada iti DJ i-announce dagiti sumarsaron no nga pasamak iti LBJ ministry iti kadetoy nga bola ket Kabsat Alma anya iti DJ announcement. So naimbag nga rabi iyo amin gagayem ken kakabsat ket mauawis kayo nga makikadwa kada kami iti connecting live daytoy ket maysa a grupo ti panagkararan iti tumunggal maysa kada tayo ket dagiti met barbaro ti pamati na awisin kayo amin nga aginron iti basic steps of new faith journey course nga nakasagaan na amin nga para kada kayo nga insagana iti LBG ministry nang nanguna dagiti regular ditoy nga di dapay nakatek na ito ka kurso ket dawat man nga aginron kayo ken iti daytoy basic steps of new faith journey. Then like and share our page and episodes. Follow and subscribe our social media accounts, Instagram and YouTube. So, tatanaan ti may announce ko kada kayo. Kat ipasublat ko ken Kabsat nga ala. Kadagiti mo't adda iti naaramidan ni Apo Dios iti bibiyag na ket nawaya kayo nga mangi send kanyami dagiti ipadpadoyak yung nga naaramidan ni Apo Dios iti bibiyag yo ket ag-message kay latta kada kami no anya dagiti ipaduyak-yak yung nga naaramidan ni Apo Dios iti bibiyag yo kastamot nga mauawis kayo iti aldaw iti Domingo iti agsapa iti panagdaydayaw kini Apo Dios ket si lulukat iti serbisyo iti LVJ iti Domingo ket awisan kayo nga makisali iti Zoom ta naragragsak no maragsakan kayo iti Facebook mas naragragsak no tabuno kayo iti Zoom ket awisan kayo nga makikakabsat nga makidanggay iti dialect iti Bisaya dialect inton bigat ket mauawis kayo ket uray no hantay nga maawatan ni Apo Dios iti mangpaawat kada tayo no anyaman dagiti hantay nga maawatan iti dialect nga Bisaya kin danggayan tayo isuda kin makipagkararag tayo kadakwada ket lang Apo kakabsat iti inak mai-anunsyo ket naimbag nga rabii tayo manan kakabsat. Agyaman na Kabsat Alma ken Kabsat Alan ket ito yan nga nalpas iti Ilocano dialect ni Apo Dios iti mang bendisyon kada tayo amin gagayem ken kakabsat ket God bless us all. Bye. Ano ang pag-asa para sa iyo? Iniimbitahan po namin ang mga Katagalugan na sumama sa pagdarasal sa ika-25 ng Enero, alas 9 ng gabi. Amin nga padak na Ilocano, mauawis kayo amin, inton 26, oras iti alas 9 iti rabii, tain tayo, pagsasaritaan, tinamnama nga agapu ken ni Apo tayo nga Dios. Tapno mabendisyonan tayo kadagiti sa sauna ken pinagkararap. Sa akong mga kauban dinha na mga Bisaya, giniimbitahan ko kamo na mag-ubanta ninyo sa atong dialect week kundiin atong pagahisgutan ang paglaom. So kita-kita ninyo o mag-ubanta ninyo sa pag-awit. Nagapatigid ako nga maglulukod kita pamunguyo sa aton nga Dios ara agid siya nga magsabat sang aton nga ginapangayo sa iya.
Sa Enero 28, alas 9 sang gabi, ano pang ginahulat natin? Mga kapwa ko Ilonggo, dali, mga muyo na ta. Maya mabengi po kabalan kong Kapampangan, nanuya ba yung pag-asa? Tara na po at pakibalwan tayo. Tara na po, ngayon 29 ning bulan na ini, alas 9 na ning bengi.